الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim lana bil khair. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Sahabat-sahabat sekalian dimanapun berada, InsyaAllah pada kesempatan ini kita akan meneruskan pelajaran kita, pelajaran bahasa Arab, bahasa Al-Quran, bahasa yang mulia, bahasa yang mudah, InsyaAllah. Pada kali ini kita akan membahas tentang fi'il mabni, di mana fi'il ini terbagi pada dua dari segi bentuknya, bentuk baris di hujung fi'il itu. Di mana fi'il ini terbagi pada dua, iaitu yang pertama mabni, ya. Mabni ini tidak dapat berubah. Kemudian yang kedua adalah mu'rab, keadaannya boleh berubah. Baris hujungnya itu boleh berubah. Apa saja fi'il yang mabni? Iaitu yang pertama adalah fi'il madhi. Ya, kulluhu mabniun, maknanya semua fi'il madhi itu adalah mabni. Yang kedua fi'il amar, semua fi'il amar juga mabni. Dan yang ketiga adalah fi'il mudhari' apabila bersambung dengan nun, iaitu nun niswah dan nun taukid. InsyaAllah kita akan bahas, rincikan satu persatu tentang fi'il yang mabni ini. Kemudian yang mu'rab pula adalah khusus kepada fi'il mudhari', di mana fi'il mudhari' ini hanya ada tiga keadaan yang mu'rab maksudnya. Ada yang marfu' di dhammah, apabila tidak ada huruf nasab atau jazam maka dia akan di dhammah, contohnya yaftahu. Kemudian mansub di nasab, nasab itu baris atas apabila ada huruf nasab sebelumnya, contohnya ayyaftaha. Dan yang ketiga adalah dia akan menjadi majzum, jazam itu sukun apabila ada huruf jazam sebelumnya, contohnya lam yaftah. Ya. Oke, sahabat-sahabat sekalian, kita masuk pada pembahasan mabni pada fi'il, iaitu pertama adalah fi'il madhi mabniun ala. Fi'il madhi itu mabni atas apa? Yang pertama adalah dimabnikan atas tanda fathah, mabniun ala fathah. Dan mabni fathah ini pada fi'il madhi akan terjadi apabila dalam 4 bentuk, iaitu bentuk huwa fa'ala. Jadi apapun fi'ilnya, kalau dia berbentuk fa'ala maka dia akan mabni fathah. Fa'ala huma, huma fa'ala, kemudian hiya fa'ala, fa'alat maksudnya, kemudian hiya huma perempuan fa'alata maksudnya. Okay, saya baca lagi, huwa fa'ala, huma fa'ala, hiya fa'alat, huma fa'alata untuk perempuan. Yang kedua adalah mabni ala dhammah, mabni dhammah apabila bersambung dengan waw jamak. Contohnya wazannya adalah fa'alu. Fa'alu ada waw jamaknya. Kemudian yang ketiganya adalah mabni sukun. Ini banyak, ya. Iaitu ada 9 bentuk, iaitu bentuk hunna. Hunna fa'alna, anta fa'alta, antuma fa'altuma, antum fa'altum, anti fa'alti, antuma fa'altuma, antunna fa'altunna, ana fa'altu, nahnu fa'alna. Jadi ini dia bentuknya banyak, ya, 9 bentuk untuk mabni sukun. Mabni dhammah hanya 1, iaitu bentuk hum, dan fathah ada 4, huwa huma, hiya huma. Kita lihat contohnya dalam Al-Quran. Contohnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ya wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu. Jadi pada ayat ini, potongan ayat ini ada perkataan khalaqa. Khalaqa itu adalah fi'il madhi, dia mabni atas fathah, mabniun alal fathah. Jadi sebab kenapa hujungnya itu qa itu berbaris fathah. Ya. Kemudian seterusnya ayat, contoh ayat yang lain.
dalam surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim. Walladzina, dan orang-orang yang idza fa'alu fahishatan, apabila mereka mengerjakan perbuatan keji, au zalamu anfusahum, atau mereka menzalimi diri mereka, zakarullaha, maka mereka mengingat Allah, mereka berzikir kepada Allah, fastaghfaru li dzunubihim, lalu mereka memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dalam ayat ini, potongan ayat ini ada 4 fi'il madhi dan semuanya mabni dhammah. Kenapa? Sebab bersambung dengan waw jama' fa'alu, ya. Lunya berbaris depan. Zalamu mu, zakaru pada ru, istaghfaru pada ru dia. Jadi itu dia adalah bentuk fi'il madhi yang mabni dhammah. Kemudian contoh yang terakhir saya datangkan sini adalah yang mabni sukun. Contohnya di sini, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Pada perkataan kasabtum itu mabni dhammah. Mabni sukun. Sukun itu mati, ya. Mabni sukun, mabni mati. Kenapa? Sebab bersambung dengan ta fa'il. Mulai ada ta, benda pada na sebenarnya, nahnu fa'alna, fa'alta, fa'altuma, fa'altum, fa'alti, fa'altuma, fa'altunna. Fa'altu, fa'alna. Ada 9 ya mabni sukun. Adapun khalat di sini adalah mabni fathah sebab dia berbentuk hiya, dan kasabat juga berbentuk hiya, dia akan mabni fathah, ya. Itu dia fi'il madhi, tuan-tuan. Mudah-mudahan dapat dipahami. Kita pindah kepada fi'il amar. Fi'il amar ini juga mabni seperti fi'il madhi tadi, dan mabninya fi'il amar ada 3. Yaitu yang pertama adalah mabni sukun. Mabni sukun pada 2 bentuk, iaitu bentuk anta dengan antunna. Dan fi'il amar perlu diketahui bahawa fi'il amar ini dia hanya ada 6 bentuk saja, iaitu anta, antuma, antum, anti, antuma, antunna. Anta dengan antunna itu akan mabni sukun. Lihat pada contoh if'al, if'alna. Jadi mabni sukun, ya. Kemudian yang keduanya hasfun nun, dibuang nunnya. Jadi mabni ala hasfin nun. Dia dimabnikan atas nunnya dibuang atau pembuangan nun, ya. Contohnya atau wazan yang ada pada hasfun nun ini ada 3, iaitu antuma, antum, anti, if'ala, if'alu, if'ali. Jadi kalau dia bersambung dengan alif, bersama dengan waw, dan bersama dengan ya, maka fi'il amar itu akan mabni ala hasfin nun. Kemudian yang ketiga adalah hasfi harfil illah, mabniun ala hasfi harfil illah, mabni atas dibuang huruf illahnya. Mabni ala hasfi harfil illah ini akan terjadi apabila fi'il itu berbentuk naqis dan lafif. Dalam ilmu saraf, sahabat-sahabat mungkin dah belajar saraf, kita ada pelajaran tentang naqis. Kita boleh rujuk kepada pelajaran sebelumnya tentang fi'il, ya. Perubahan fi'il. Kita waktu itu belajar tentang sahih dan mu'tal, ya. Jadi ini adalah di antara fi'il yang mu'tal, iaitu naqis dan lafif. Di mana naqis ini, fi'il madhi pada fi'il naqis mesti dibuang, sebab naqis itu adalah fi'il yang huruf ketiganya adalah huruf illah. Contohnya da'a. Da'a hujungnya ada huruf illah, yad'u fi'il mudhari'nya, dan fi'il amarnya adalah ud'u. Jadi pada waktu dirubah menjadi fi'il amar, da'a tadi telah berdoa, yad'u sedang berdoa, ud'u berdoalah, atau menyeruhlah, berdakwalah, juga ud'u, sama, ya. Jadi da'a ini mempunyai 2 makna. Boleh membawa makna berdoa ataukah menyeru. Menyeru itu berdakwa, memanggil, samalah, ya. Kemudian contoh lain rama. Rama melontar, melempar. Rama yarmi, irmi. Ya pada yarmi tadi dibuang, jadilah irmi. Kemudian lafif, contoh lafif ini adalah 2 hurufnya adalah huruf illah. Contohnya waqa, yaqi, qi.
Bahkan ada 2 huruf yang dibuang. Huruf pertamanya dibuang, huruf hujung pun dibuang. Sebab ini lafif mafruq. Tapi kalau mafif makrun, rawa contohnya, rawa yarwi irwi. Sama-sama jugalah dibuang huruf illa yang di ujung. Okey, kita lihat contohnya, tuan-tuan. Fil amar ini. Contohnya, a'udzu minasyaitonir rajim. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa fakula min haitsu syi'tuma. Ini dalam surah lain ya. Bukan dalam surah Al-Baqarah. Surah Al-A'raf. Ada juga konteks yang sama dalam surah Al-Baqarah. Ya Adam, wahai Nabi Adam, uskun anta, tinggallah kamu, wa zawjuka, dan isterimu, al-jannah, dalam syurga, fakula, makanlah kamu berdua, min haitsu syi'tuma, di mana saja yang kamu sukai. Okey, dalam ayat ini ada 2 fi'il amar, iaitu yang pertama uskun. Uskun itu adalah mabni sukun. Kemudian yang kedua ada fi'il kula, kamu berdua makanlah. Kalau uskun tadi mabni ala sukun, kalau kula mabni ala hazfin nun, dibuang nunnya, ya, kula. Kemudian yang contoh lain ya. A'udzu minasyaitonir rajim. Kita tadi baca ini, ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum, wahai manusia, wa'budu, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. Wa'budu itu adalah fi'il amar dan bersama dengan waw jamak. Mabninya di sini dipanggil mabniun ala hasfin nun, ya. Mabni ala hasfin nun. Kemudian yang contoh lain, yang ketiga di sini adalah ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hi ahsan. Di sini ada 2 fi'il amar, iaitu ud'u dengan jadil. Kalau ud'u apa tuan-tuan, coba tebak apa tanda mabninya? Ud'u ini adalah fi'il amar mabniun ala hadfi harfil illah, dibuang huruf illahnya. Manakala wajadil, jadil, mujadalah, berbantah, ya. Jadil itu adalah fi'il amar juga, dia mabniun ala sukun, ya. Sukun. Jadi kita di sini contoh yang mabni ala sukun, ada yang mabni ala hasbi illah, ada yang mabni ala hasfin nun. Jadi ada 3 mabninya, dan mabninya fi'il amar tidak sama dengan nama mabni pada fi'il madhi yang telah kita bincang sebelumnya. Okey, kemudian yang terakhir adalah fi'il mudhari'. Jadi fi'il mudhari' juga ini mabni, tapi dengan syarat bersambung dengan nun niswa, maka dia mabni sukun. Jadi fi'il mudhari' akan mabni sukun apabila fi'il mudhari' itu bersambung dengan nun niswa. Dan dalam tasrif fi'il yang kita pelajari pada fi'il mudhari' ada 2 yang bersambung dengan nun niswa, iaitu ketika berbentuk hunna dengan antunna. Hunna yaf'alna, antunna taf'alna. Semuanya mabni sukun, ya. Ada nun niswa di situ, nun yang merujuk kepada ramai atau banyak perempuan. Kemudian fi'il mudhari' juga mabni atas fathah apabila fi'il mudhari' ini bersambung dengan nun taukid al-mubashir, nun taukid mubashirah, maksudnya nun taukid yang langsung, ya. Tidak ada perantara antara fi'il mudhari' itu dengan nun taukid. Di antara biasanya kalau ada perantaranya yang dipisahkan oleh dhamir, maka fi'il mudhari' itu tidaklah dimabnikan, ya, tapi dia menjadi mu'rab. Contohnya fi'il mudhari' yaf'alunna jadi yaf'alanna, taf'alanna, af'alanna, naf'alanna. Semua ini adalah fi'il mudhari' bersama dengan nun taukid, ya, mabni fathah. Contoh dalam Al-Quran, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilani. Dalam ayat ini ada yurdi'na. Fi'il mudhari' ini mabniun ala sukun. Kenapa? Sebab bersambung dengan nun taukid, nun niswa maksudnya, ya. Kemudian contoh yang kedua adalah a'udzu minasyaitonir rajim. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dalam ayat ini ada perkataan
Lanakunanna fi mudhari' ini mabni fathah. Kenapa? Sebab bersambung dengan nun taukid. Lanakunanna. Jadi tuan-tuan, cuba hafal. Fi'il madhi ada tiga mabninya. Yang pertama mabni fathah, mabni dhammah dan mabni sukun. Manakala fi'il amar mabni sukun, mabni ala hasfin nun, mabni ala hasfi harfil illah, dan fi'il mudhari' hanya ada dua, iaitu mabni sukun apabila bersambung dengan nun niswah dan mabni fathah apabila bersambung dengan nun taukid. Ya, tuan-tuan ulang kaji pelajaran ini selalu, mudah-mudahan dapat kita kuasai, dan apabila ada soalan jangan segan-segan untuk bertanya kepada kami. Saya kira itu saja dulu pelajaran kita hari ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.